Kio estas ĉiamfrosta grundo? Ĉiamfrosta grundo aŭ permafrosto devas esti ege malvarma. La grunda temperaturo devas esti sub 0 gradoj celsiaj dum almenaŭ 2 jaroj sinsekve. Ĉirkaŭ kvarono de la neglacia tero estas ĉiamfrosta grundo. Estas regionoj en Arkto, kie 70% de la subtero estas konstante frostigitaj. Dum la glaciepoko tie la tero ne estis protektita per glacia tavolo, tiel la malvarmo povis penetri profunde en la teron. La ĉiamfrosta grundo etendiĝas en la teran internon ĝis 1,6 kilometroj. Ĉu la tero konstante frostas? La supra tavolo degelas ĉiun someron. Tio aktivigas la biologiajn kaj bioĥemiajn agadojn. Sciencistoj regule mezuras la temperaturon de ĉi tiu aktiva grunda tavolo kaj de la frosta tavolo sube por determini la limon, la degelan profundon, inter la du tavoloj. Ĉu la ĉiamfrosta grundo degelas? Enormaj kvantoj da mortaj plantaj restaĵoj estas stokitaj en la ĉiamfrosta grundo. Dum la klimato daŭre varmiĝas, bakterioj komencas detrui la organikan materion. Rezulte, la karbono, kiu estis stokita en ĝi, estas liberigita en la atmosferon kiel forcejaj gasoj. Ĉi tio kondukas al plua varmiĝo de la klimato. Tamen, prognozi la disvolviĝon de la ĉiamfrosta grundo estas ekstreme kompleksa. Multaj surfacaj ecoj ŝanĝiĝas samtempe, kiel la neĝkovraĵo kaj vegetaraĵo. Ĉi tio kreas diversajn kaj ofte kontraŭajn efikojn. Finfine, ni tamen devas timi, ke ĉiamfrosta grundo baldaŭ ne plu estos ĉiama.